Vallahi beyim, iyi çıkmışsın o cehennemden. Sana ölüm yok beyim. Demedik mi? İnsanı ölümden eceli korur diye. Demek daha vademiz dolmamış. Geyik sütü yiğidim. Yarana deva olacaktır. Eyvallah Keyikli. Hayatımı kurtardın. Sana bir can borcum var. Yapan da, eden de, gören de, gördüren de, olduran da, öldüren de o. Biz kuluz yiğidim. Hey maşallah. En yakın zamanda yine geleceğim. Haydi Alpler. Kayı kadınlarının maharetini duyardım. Senin güzel parmaklarından görmek de nasip oldu. Lakin seni böyle kederli görmek beni üzer Gökçe. Bunca acıdan sonra yaşamak bile zuldür Aytun oldu. Sen benim akrabamsın. Kendini böyle yiyip bitirmene gönlüm müsaade etmez. Gençsin, güzelsin. Tüm erkeklerin gözlerini kamaştırırsın. Lakin Süleyman Şah'ın kızısın diye kimse yanına yaklaşmaz. Kendini helak etme. Yakında Tutekin'le Gündoğdu Erzurum'a gidecekler. Onlarla git. Biraz çarşı gez, yeni insanlar gör. Kendine güzel şeyler al. Tamam mı? Derler ki Bizans kadınları bile bizim basmalarımızı, dokumalarımızı giyerlermiş. Kervanlar ta Konya'ya, Erzurum'a kadar ticaret için gelirmiş. Bizim Bizans kadınlarından neyimiz eksik? Öyle değil mi? Sultekin Bey'im kolçakları görmek ister Aytun'dan. Tamam sen git. Gökçe getirir. Hadi bakalım. Hadi şu kolçakları Tuğtekin'e göster bakalım ne diyecek. Olur. Ben sana o kadın tehlikelidir, uzak durasın demedim mi? Neden beni dinlemezsin Gökçem? Ben ömrümde senden daha tehlikeli bir kadın görmedim abla. Lakin eğer dediğin gibiyse ben senden şerbetliyim. Merak etmeyiz. Tedbirimi alırım. Sen kendi işine bak.